Ég fór í nám í APM verkefnastjórnun í Opna háskólanum. Ég valdi þetta nám til að bæði styrkja mig sem einstakling og til að styrkja mig í starfi. Mér þurfa fleiri tæki og tól sem mér finnst þetta nám hafa upp á að bjóða. Rekstur lögmannsstofu er kannski ekki hefðbundið verkefnastjórnunar verkefni, en hins vegar finnst mér þetta hafa nýst mér mjög vel í þeim fjölmörgu verkefnum sem ég sinni hér. Og til að mynda í markaðsmálum, við höfum verið í heilmiklum skipulagsbreytingum sem þetta hefur nýst vel í, og auki lærðum við heilmikið gæðamál og ég gat nýtt mér það beint í að vinna gæðamálum og gera þau betri innan stofur. Að mínu mati er Opni háskólinn að bjóða upp á mikla breidd af námslínum, hefur aðgang að algjörlega framúrskarandi kennurum sem mér finnst gefa náminu mikla vigt.